Komisaun Funsaun Públika sei implementa deliberasaun inválidas ba funsionáriu sira ne'ebé mak moras prolongada. Komisáriu Asuntu Pensaun Reforma Funsaun Públika hateten, durante ne'e funsionáriu balun iha instituisaun Estadu sira ne'ebé mak moras prolongadu, liuliu ba sira ne'ebé mak sofre psikososiál, atu nune'e sira mós labele lakon sira-nia direitu ne'ebé mak sira kontribui ona ba Estadu. Tanba ne'e, Komisaun Funsaun Públika sei implementa deliberasaun invalidez ba funsionáriu sira ne'ebé moras prolongadu, atu labele lakon sira-nia direitu pensaun velísia. Komisáriu Jorge Paiva informa katak, maske funsionáriu sira-ne'e produtivu hela, maibé hetan moras prolongadu, nune'e tuir deliberasaun fó tempu fulan haat hodi halo tratamentu saúde. Ami hamosu ona deliberasaun ida ba invalidez nian ne'e, ba sira doensa prolongadu ne'e, liuliu sira ne'ebé maka defisiente mentál. I agora daudaun ami semana oin ami sei bá halo koordenasaun ho sentru reabilitasaun iha Laclubar nian ne'e, para atu lori haree kona-ba ida-ne'e, i a partir ida-ne'e, ami sei asina MOU ida para oinsá atu bele haree, identifika funsionáriu sira ne'ebé maka ho moras defisiente mentál ne'e. Ne'ebé ita sei bá oin ita sei haree ida-ne'e para oinsá sira-ne'e ne'e, la'o ita bele prosesa sira ba iha pensaun de'it ona, ba iha invalidez nian, atu nune'e bele husik fatin ne'e fó fali oportunidade ba jerasaun foun sira atu bele. Ne'e nia la tama, la haree ba iha idade 65 ne'e. Nia bele idade produtivu hela, maibé kuandu nia moras ne'e kleur liu, entaun ita labele. Iha deliberasaun ne'e, ami hatete katak prazu ba nia ne'e atu halo tratamentu ne'e 120 dias, fulan haat, maibé dentro de fulan haat ne'e maka nia la konsege rekupera nia saúde, entaun nia tenke prosesa ona ba iha pensaun velísia nian. Nune'e mós ho sira ne'ebé maka defisiente mentál. Ne'e ne'e orsida deklarasaun ne'e sei mai husi sentru reabilitasaun Laclubar, ne'e para sira mak hatene kona-ba ema ne'e nia moras mentál ne'e, se bele kura ka lae, ami halo enkontru ona ho diretór ne'e, dehan katak sira dala ruma uza tempu naruk atu lori halo kurativa ba ida-ne'e. Maibé ita tenta para atu oinsá atu bele asegura funsionáriu sira ne'ebé maka ho moras prolongadu ne'e, atu nune'e sira bele lakon sira-nia direitu hanesan servidór do Estadu ida, i sira-nia kontribuisaun fulan-fulan ne'ebé mak sira fó hela ne'e. Se wainhira sira la tama maka absténsia falta hela de'it, entaun ita la hatene dehan katak nia moras, ita hanoin dehan nia di'ak hela mak, entaun nia la iha justifikasaun klaru ida, entaun husi instituisaun ka nia superiór bele fó nia hanesan dehan katak falta hela de'it, entaun prosesa nia ba sansaun disiplinár, i nia kuandu hetan demisaun kan nia bele lakon nia direitu ida durante nia halo kontribuisaun. Tanba ne'e mak ita asegura sira-ne'e. Iha ne'ebá ne'e ita fó sira ne'e dentro de 120 dias ne'e sira sei bele hanesan funsionáriu ne'ebé lori fó tempu ba sira lori halo tratamentu. Ne'e mak fulan haat ne'e. Maibé depois de ita haree maka dentro de fulan haat ne'e mak sira la rekupera, entaun ita prosesa sira ba kedas pensaun velísia ne'e para sira bá iha uma, hakmatek iha uma, sira simu de'it ida pensaun reforma nian. Komisáriu Asuntu Pensaun Reforma ne'e mós husu instituisaun Estadu sira atu hato'o pedidu ba Komisaun Funsaun Públika kona-ba funsionáriu moras prolongada, atu nune'e funsionáriu sira-ne'e labele lakon sira-nia direitu. Ne'e orsida hetan ne'e, ne'e tuir nia garau, tuir nia kontribuisaun. Ne'e orsida seguransa sosiál mak sei halo konta ida-ne'ebá. Ida-ne'e maka agora daudaun ne'e la'ós dehan Funsaun Públika mak atu hatene dehan ida. Ne'e kada instituisaun sira mak tenke hato'o nia pedidu mai. Dehan katak funsionáriu ne'e moras prolongadu, nia moras be, nia presiza atu haree took nia prosesu ba iha prosesu invalidez ne'e. Ne'e kada instituisaun ida maka hato'o mai. I além de ne'e, uluk ne'e ita iha junta médiku, ita presiza junta médiku. Agora ita la presiza junta médiku. Ne'ebé maka formuláriu ida husi INSS distribui ona ba iha sentru saúde sira-ne'e, bele bá foti de'it iha ne'ebá, depois preenxe tiha hotu, depois lori mai, aprezenta mai maka Funsaun Públika lori verifika didi'ak, se fó tempu ba tuir deliberasaun ne'e hatete 120 dias ne'e, durante 120 dias ne'e maka kuandu nia la rekupera, entaun prontu ita prosesa nia ba iha pensaun velísia ne'e. Daudaun ne'e Komisaun Funsaun Públika seidauk simu lista husi kada instituisaun Estadu sira ligadu ho funsionáriu sira ne'ebé mak moras prolongada. Lamberto da Silva, Romualdo Neves, GMN.